Sadang apo acara? Sadang pembukaan. Meriam dalam pabarasan. Sairiang sambung kembali. Talatak puntiang di hulu. Asa mulo rundiang dahulu, tigo limbago nan tajadi. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang. Tasabuik mamuluik manih, tapakai di baso baiak. Buruang sinurak, buruang sinuruik, manari-nari di ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancaliak carano nan lah datang. Siriah nan takapua. Tanam siriah jo tabuda, tanam karakok di halaman. Cabiaklah siriah, gatoklah pinang, ambiaklah tok ka pamenan tangan. Kita landul badan kira orang. Kita landul. Landul urang gek John. Lama-lama nyondek aja. Kok gadang ya, Pak? Iya, Pak. Masuk buat Pak. Gadang bau. Tarantang tali di bawah cangkang. Elok diambiak, pangabek sikek. Kok dirantang, namuah panjang. Elok dipunta, nak nyo singkek. Putiah kapeh dapek diliek. Putiah hati pakaadaan. Tagak tapinta, tapalakuan. Sakian sambah dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samo ijo lah, ijo lah, ijo bukan lah ya, jangan ni. Ada lagi. Ayo, dua kali. Nak ka marah mana? Oh, jadi dah benda ya? Ya. Alamat, saya cari ini. Bilang ko, je, je. Bilang ko. Bilang ko, oh. Yo, piki. Ko je lah. Ya. Ya, ya. Ya. Tahu, tahu. Dah tahu dah. Dah tahu barang. Dan dia gelak ka urang tu. Iyo, iyo. Dia ada tangan wak, ini ke dia. Ya, bagus belum. Hei, bikin, bikin. Oh, Pak. Wah, lama.